Awle, lungawi Nite. Si tutan caan ah hitin caan ṭha kan ngah sal i kan lungawi ngaingai. Hi tu ah hin kan program kha kan van feh mei ding i, hmaisa deuh ah tawk i kan hmuhmi Moses Lian, Siapa Biak, amah kha hrekkhat nih cun tu hlan ah khan kan rak thei zet ning i Falam kan lak hlan tiang kha tawkfang hrawng cu live kha rak cawl i amah rengreng nih kan dungah cu malte sim dah zo i, kannih hi kan mang ṭheu lo ruangah tampi kan sim awk rero sal ṭulnak tla si. I tuzan ah kan run sawmnak tla hi in ngai poimaw sak in telpinak parah kan lungawi i tuzan hi CNO Vice President 3 sinak ihsin kha kan sut lo ding i, cumi hnakin Falam Regional Committee sinak in kha ani a khami tho, khami ah khan in hruai kaitu hotu bik a si. Cumi dinhmun in kan run sut ding ti kha mipi pawl hmaisa deuh ah fiang deuh in ka run lo theiter hai duh. Cumi ruangah, ziang ruangah tile a thupi sawn ka mipi kan thei ṭul zetmi pawl, Falam khuasung thuhla le Falam kiangkap thuhla dinhmun pawl kha update-nak pawl in nei ding ruangah khan, cumi ruangah Falam Regional Committee aiawh in thu kan run sutnak ning a si timi kha kan run lo theiter i, cu ruangah hmaisa bik ah live in telpinak tu kum sungah cun a voikhatnak si i, ni kum sungah ta voikhat cu in telpi ta in ka cing. Cumi si tikah live ve kan hmuh khar zet ruangah mipi khal nih kan hngakhlap ning kan zum. Cu ruangah thuhla tampi kan sut awk hlanah amah lam in Siapa Biak in mipi pawl theihter sal awknak le kumthar cibai buknak pawl kha amah in rem a ti dan ihsin in run neisak hmaisa ta sehla, cumi ṭheh hnuah kan thu sut awknak kha kan run feh tlang vivo ding ti kha sisehla ti lungawi. Le lungawi, tuni caan vek ah CCRC live in fan in hawlsaktu ṭuanpitu zaten siseh, cun kan mipi pawl hmun tinkim i tu sun ni tiang kum 5 sung nasa takin mah le ti thei dandan in in rak bawmtu siseh, cun live in rak zoh ringringtu pawl nan zaten hitawk hmun ihsin keimah Siapa Biak Moses Lian nih kumthar cibai damnak thawn, thasuahnak thawn, khua le ram hrangah siseh, innsang hrangah siseh, community phunkim hrangah Pathian nih damnak lo pekin, cahnak lo pekin, nan tuahṭuannak ah thasuah tampi lo pek hram seh timi kha malte ka sim duh i, mi tu hitawk i Sia Thawn nih a rak sim vek tein khan, Thawmte nih rak sim vek in khan, kei kha Falam kan lak hlan ihsin khan tumtahmi cu Falam kan lak ṭheh tikah ziang khal le Falam ihsin kan mipi pawl thawn an um ding i, cutin kan ṭheh hnuah mipi pawl an um tikah nasa takin Zoom khal a siseh, live khal a siseh, ka lang leh ding ti kha keimah tein thuthluknak kha ka rak nei. Cumi tikah live kha caan reipi kha kan rak lang lo ka ti pei cu. Cumi ah tuni ah hiti vekin ka rak lang sal i, Falam khuapi dinhmun cun kan thei cio vekin kan duhthusam vek ngaingai a kim deuh hrih lo. Kan duhthusam cu Falam khuapi sung hi ralkap an um nawn lo ding i, cumi sin kan mipi pawl kut ah kan pek ding i, kan mipi pawl i duhdan ihsin admin kha a ran ding i, cule a cang thei tawkin, kan tlin thei tawkin khuapi nuam, cun duhdawtnak thawn a khatmi le remnak thawn a khatmi pakhat le pakhat lungrual tein a feh dingmi khuapi ah cun in liamsanmi kan ralkap pawl, kan paralṭha pawl hngilh lonak tete khal siseh, anmah hrangah tiin tuah ding i plan tampi neih a si rero lai ah kan theih cio vekin, voi hnih ka tuah, voi hnihnak ka ti pei cu ti. Sinain tuah voi hnihnak hi cu tu tiang khuasung lut thei hrih loin khan kan ralkap pawl, DSC hohnak in siseh, CS pawl, kan ralkap pawl i nunnak peknak ruangah kan zum ai in tu sun ni tiang an kham thei i timi kha hitawk hmun ah tla sim than ka duh i, cuvek ihsin tu ahcun 2026 ah cutin an kham thei tikah kan zumnak le kan vision pawl kha a tak ihsin tuah suak thei ding tla kha hi lam khal in kanmah le kanmah khal kan zum awk, cun a ṭuan khal kan ṭuan ngaingai, a tuah khal kan tuah ngaingai i, a hleice in cun kan ralkap pawl kha upatnak kan pek si ko. Tuah Falam kiangkap an rak thleng lai ah kan ti mai ding i ti. Malte sau deuh in ka vun sim mai ding i, cok le ruah in khan kan tong aw lonak tla rei tikah Falam kiangkap an rak thleng zik te i Lianrih lam, Ngaizam lam kan ti ding maw, an rak thleng ti an theih cun khuasung i a um sun te kha mitthli tlak in si ko. Ralkap pawl in le mipi hum ṭengṭeng kha in duh tikah cun mipi pawl cu ziang khal lo le rak feh uhla, a kiangkap tal in rak um ko uhla, a himnak ah rak feh ko uh. Thil hi pakhatkhat a cang thei ruangah ti kha si ruangah cumi a suahsanmi mipi pawl hi ziang ti vekin an um ti cun a um sunte pawl hi an suahsan ding zingah Falam ka hel ta ding ke in tina, cycle in ka hel ta ding tina, ziang tikah hi tawk hi Falam hi kan lut thei sal nawn ding timi riahsiatnak thawn kan mipi a lut ciami pawl kha an suak. I sim duhmi cu cutin riahsia takin inn le lo pawl tla ziang tlukin a siat bet ding ti himi vek Falam i a mawinak siseh, a siatnak ka ti pei cu ti, ral kan do lai, MJ lai i a siatmi tete pawl, himi pawl tla hi kan hmu ngah nawn lo ding si khawh tiin an suak ko nain, atu thla hnih a tling dik thlang kan ralkap pawl nih nasa takin nunnak an pek ruangah hiti dinhmun kan thleng hi a si, lungawi um zet. Curuangah Pathian nih ruahsannak thar in pek, vision thar in pek, kan Falam khuapi, kan mipi pawl i duhdan, Pathian i duhdan ihsin ziang ti vekin kan khuapi kan tuah vivo ding timi sawn kha tumtahnak thawn a bik takin cun FRC i chairman dinhmun ihsin ṭuanvo kan neihnak ihsin plan tete kha thinlung sungah kan um i kan nei i, a tuah khal kan tuah i kan tlin tawk kha kan feh rero timi kha sisehla cun, duhdawtmi u le nau zaten tu i kan live sungah siseh, theih duhmi tete nan neih a si le tu i kan ṭuanvo nei pawl kha anmah hnenah chat box ihsin maw, ca kuat ihsin cutin in sut vivo thei ti kha ti. Kanmah ihsin hi tawk ihsin awm sung i a puak lawng kha si loin, nanmah i nan awm sung i a ummi kha puakter in hi tawk ah tuahter, siter in duhmi le ziang vek a ṭha ti i nanmah i advice peknak tla kha kan ṭul zet timi kha ka lo sawm duh. Ka lungawi. Awle, kan lungawi, a fiang zet ko i, a simmi kha kan rak cing mang cio ding i, kan thusut awknak kha kan peh vivo ding i kha, cumi tik le kha mipi khal nih kan theih ṭul zetmi le theih manhla zetmi pawl tampi update nak kan ron nei ding i, Siapa Biak khan na remcang ding maw malte? Cang, remcang. Aw, sile cun hitin talk show deuh in kha kan feh ning ruangah khan ziang ka ti ning, khatin thu kha kan run lo sut ding i, na bang deuh le kha in sim awla, cumi tak le malte kan cawl ding, hla tla kan sak phah ta ning i, cumi lo le kha tutan cu nangmah khan na remcang dan in na ti tla hal ding i, ti dai tla kha na kiangah na ret cia ṭul ning ti kha ka run lo sawm duh i, mitu na simmi ah khan MJ lai kha ziang ka ti ding, Falampi ah khan siatralnak tampi inn le lo tla a um hnuai hni tin kha kan thei tikah khan himi hi, himi Falampi ṭuanvo laktu bik dinhmun in maw, mipi kan theifiang ning ramleng um siseh, cun ramsung ummi inn a tlung thei nawn hrih lomi pawl hrangah khan Falam khuapi ah hin ziang vek tlukin siatralnak kan tong, inn le lo siatsuahmi number one si bang sehla cun tahṭhimnak ah meisa tivek te hi ziang vek dinhmun a si, cu ṭheh le tidai a bik ah cun minung um theinak cu meisa le tidai hi a um lo cun ziang ti khal in minung kha kan um ding kha a harsa mi a si ruangah khan himi meisa le tidai le siatralnak hi ziang vek dinhmun tluk si MJ lai ah khan kan tuar timi kha mipi kan thei ṭul ding ka zum ruangah himi te hi in man sim than thei pei maw? Si. MJ lai ah hin zuk tete i kan rak hmuh zo vekin ti, a bik in cun cozah zungpi ti, cumi pawl hi nasa tak in a siat i cun kan sizungpi khal siseh, laktlak um nawn lo in a siat. Cun kan biakinn pawl ti, a cemralmi pawl a um, tu a thar tete mipi nih an sakmi tu tinnak ah saklam i RC biakinn ti cu vek pawl a tampi kha a siat cun kan mipi inn khal hi a siat nasa ko, a siat nasa i a tam sawn kan ti pei maw ti. Siat lo ngaingai hi cu a um lo. Rangva pop te maw, thlalang kuai te maw hi cu kan theih zo vekin cun tu i kan FS ka ti pei cu ti pawl nih an rak sim zo cun kan CS pawl nih an rak sim zo vekin khan vanzam bom kha nasa takin MJ lai ah kha kan tuar tikah vanzam bom voikhat a thlak ah hin hla taktak pi a thlakmi hman hi kan tlir ban thei cu. Cutluk tiangin khi a si tikah a him ngaingai timi hi cu thlalang kuai le rangva pop khi a him tiah kan pom hi cumi si le cu a him kha malte a um. Cuti lo in cun yang ka ti ding, siat phah deuh tu ko. Mah belte hrekkhat kha cu a cemralmi kha a um tikah inn cemral rori kha 200 300 luan lai a si tikah cun hiti a siat i remṭul rori, a cisa ka ti pei cu ti tum deuh nasa deuh i remṭul hman hi inn 800 lai a si cu. Cu i hiti thlalang kuai tete vun ben ding hi cun zate deuh thu kha a si ko. Cutluk in khan kan siat suah awk. Cule meisa kha cu atu i ka theih sual lo a si le cu hiti miu kan tingnak pawl hmuahhmuah siseh, cule atu i Halkha tla khi siseh, meisa an ngah nawn lo bang. Mahadat Airline timi kha ti, meisa hi cu kan ngah nawn lo rengreng. Cule tidai kha a siat i si, meisa ṭum ah khan kan rem i mipi pawl an lut thei thlang. I cumi neta a siat sal a voi hnihnak kan lut ka ti pei cu, cumi ah khan hitawk i central lam i hohanak in khan siseh, tidai kha kan tuah sal i kan mipi pawl tidai a ngah cia kan ti i kar hnih hrawng kan ti pei cu, cumi hrawng kan vun um ah khan khatin khan mipi pawl kha an suahsan ṭheh lala i tidai hi cu tu khal hi mipi an um duh a si ahcun a ngah cu a ngah ko. Amah belte mipi um duh kan ti tikah kan mipi hi zaten siseh, khitipi i umnak hi cu a rem hrih lo ti kha cu vanzam nih nitin ten harsatnak mi a pek tikah, mi a hmuh tinten mawtaw a hmuh le hmanah Falam kiangkap i mawtaw fehmi a hmuh le hmanah kha Y-12 nih ra caan a si le cu a thlak cu. Cumi cun hramlak khi raldonak kiangkap i mipi a hmuh men hmanah Y-12 khi cu nuam ten a feh tikah, mi a hmu thei tikah, khemi minung pathum pali fehmi a hmuh hmanah khan bom a thlak cu. Cumi dinhmun a si tikah kan mipi hi tipin kan duh thusam in mipi umnak ding hi cu a si deuh hrih lo. I amah belte cumi sungah ṭuanvo nei pawl in siseh, ralkap lam siseh, cun FRC zung lam in siseh, cun central lam i pekmi hnaṭuantu 10 ka ti pei cu ti, hnaṭuantu kan ti ve ten cun nan theithiam ko ding khi na kan rak kaih dahmi pawl i maw, khami pawl lak ihsin, khami 10 kha hard work ihsin khan, nitin ten sorry ihsin khan, hna cu nuam teten, nuam teten cu kan ṭuan i, tidai cu a ngah rero ko, neta kan bik kan tuahmi kha tu tiang tidai kha cu sumpai siano in budget kha tam pi chiah sakin khan, katin ting 80 lai ka ti pei cu ti, khami chiah ihsin khan, tidai cu a ngah ko. Meisa belte cu hmailam i ral kan do ta vun kiang deuh a si le cu kanmah tein tung ding awk in, cun a hleice in cun ramdang i ummi kawhhran tinkim maw, asilole community phunphun in maw, in tawlrel sak ding i kan neih ciami var le laiva lam kha tuah thei dinhmun cu kan zuam ding. Asinain sum le pai cu cem cu a cem zet ding. A hri pawl kha cu a um cu um ko. Cumi te kha kan meisa le lungawi. Si. Cumi si len, tu kan tung ding awk sal ding si bang sehla, meisa siseh, a hleice in meisa tidai hi cu tuan ah na sim zo i a remcang ding dinhmun ciamciam co ding kha si nawn lo. Tu hman ah kha tampi a remcang ding si, minung zate pi cu lut thei hrih ding cu si lo hman sehla. Tung ding sal in a ṭulmi lamzin a siatmi siseh, cu ṭheh le, meisa pawl siseh, hitin nangmah ih na ruahnak ah hin Kawlram paisa ihsin ziangzat hrawng cem ding dinhmun kan si timi kha hmaisa deuh hrawng ah khan in mipi pawl nih kan rak thei fiang theinak ding ah le pawlkom tinkim nih kan thinlung in kan ready zo kha rak cangvai uh ti hrawng in rak than tik le kha kan rak timlam ciam theinak ding hrang khal ah siseh, cumi kha kan run lo sut duh. Cumi thawn pehzommi thotho in kha mi Falam ah minung thawng tampi kan ummi sung ihsin kan ṭilva pawl hi kan keng thei lo ding si ko. Himi pawl te kha ziangtin si, inn ah vok le ar, ui le me, a zaten tan ṭheh dingmi kha si tikah himi pawl thuhla te hi ziangtin si cawmtu an nei lo ding, ziangtin si nan kaihhruai awk dan timi pawl kha a pehzommi kha in run sim ve daw la ti. Si, MJ lai kha ka ti pei cu ti. MJ lai ah khan a hrekkhat vok ti vek, me ti vek an tanmi kha cu kha ṭuanvo nei hnenah an sim i ti. Kan ralkap lam ṭuanvo nei hnenah si cun zung lam ṭuanvo nei hnenah an sim i kha. Cu tawkah ka vok um, kha tawkah ka ar um, in rak kai uhla rak ei uh tiin khan nau le hrangah khan tampi rak pek tla an um. Cule ni MJ kan vun ṭheh, kan vun lut sal tikah khan cuti ciamco in rannung vulh kha cu kan um nawn lo. Asinain kan a vaivuan bik cu kan zawhte ti. Kan zawhte pawl hi cu an vaivuan nasa tu ahcun ram zawhte ah an cang thluh thlang. Inn tinkim ih zawhte pawl kha a bik in rannung ahcun khuasung ah khin lau takin ka ti pei cu ti. Cumi pawl lawng khi hmuh ding an um i, kan rak lut sal lai ah vok le ar ti vek kha cu khatin ṭha tein tuamhlawm salmi kha a si tikah, tu fang ahcun cuti ciamco in khuasung ahcun cuvek cu an um lo. Cun tundin sal awknak ding ah hin ziang tluk hrawng kan cem liam ding ti te khi. Si, thanaunak ah tla cu rak hmang hlah uhla ti. Ziang khal lo le kan nau le pawl an nunnak tla tampi an thap i, kan sim ṭheu vekin le hruaitu pawl ih an sim ṭheu vekin kan tuah zo, kan rak lak zo kan khuapi. Cumi tikah phunawk caan a si lo an ti an sim ṭheu kha. Phunawk ding le cuti nan rak ti si timi a dunglam zawng lawnglawng ih kha demnak ah rak hmang hram hlah uh timi cu i tawk ihsin malte vun, kei khal vun sim bet ka duh. Ziangahtile cu khuapi pakhat tundin ding a rak ol lo zia hi lettu in hitawk ah kan hmuh tikah kan mipi pawl khal, ramdang ih ummi pawl khal kan lo hmaisawng zet ko. Asinatein tui kan feh rero mi kan sim rero, an sim rero zo vekin ka vun sim nolh sal ding ih, atu ih dohthlengnak kan tuahmi kha kanmah lawng tuahmi a si lo ih, kan Kawlram huappi atu zoh uhla tui Kawlrawn ih Sagaing le Magway le tui nasa takin an do awknak hi a inn 200, 300 rori an ursak ih khati rori in anmah Kawl le Kawl khal ka ti mai ding ol zawn cun te Kawl kan fawt ruangah si loin, a hrekkhat thinlung ah khan himi Laimi le Kawlmi annih cu zianghman an ti aw lo ding ti hrawngin rak ruatmi kan um pangah kan zoh a si le atu ih ralkap hlanlai ih ralkap rak suaknak ti a ngiami an tinak maw? Kawlram SAC, SSPC ih ralkap cu a tam sawn cu a ngia ta an ti cu maw? Cumi pawl ih rak suaknak bik hmun le hma khal tu ni ah nasa takin a ṭhuat thotho, a khang thotho timi kha kan fiang a ṭul ih kan letkhan a ṭul. Tuah kan Falam khuapi SSPC vun lut tei sehla a hrekkhat SSPC lam ih ai mah ih ruahnak ruangah maw, idea ruangah ti, cun a si lo le a ruahnak a si thei, cun a politic a si thei, cun a pathumnak ah a maihlawknak ruangah tla a si men thei. Cumi ruang ih a rak ṭangtu pawl inn hrekkhat hrawng te lawng a him ding. A tam sawn tu tu ih Sikngai lam an lut sal kha kan zoh ding. Sikngai lam ah SSPC an vun lut sal tikah ziang an cang? An mipi, an supporter tiang in siseh, cun an sungkhat unau inn tiang le tiang khan khati kha chikpik phir khan an feh. Curuangah Falam hi tuah SSPC a vun lut khal a si le, ziangtin vek hmanin hmiaw ni chet hitin a hung hlai ding ih, meisa an ngah ding ih, lek, cule khi tidai an ngah ding i, cun rampi budget tampi a tlak ding timi hi cu hmio ding mi hi a um lo timi hi kan mipi pawl in theihsak hram uhla, tui a siat zomi sawn kha a ziang ti vekin si e, kan neih sum le pai nih a tlin lo tuk tla si men theih a si nain, tua NGO lam tete in maw, kanmah le ti theinak, kanmah le pawlkom cio in kan nelmi Mirang pawl hnen ihsin maw, cun embassy pawl a si maw, in lutsak in bomnak in dilsak le cu kan tung ding sal thei ko ding timi ruahnak pawl in ka vun sim ding i, Kawlram phaisa in MJ tluk i kan cemmi hrawng hi kan ṭul ding. Cuti meisa rori kan duh. Cun meisa rori thawn cun kan lamzin pawl a siatmi pawl kha kan remsal ding in, cule kan inn le lo pawl, ziangahtile mah ten cu zohman an tung ding thei lo ding cu hrekkhat cu, hrekkhat ka ti a tam sawn. Za ah minung pahnih pathum hrawng lawng kha mah ten tung ding a tam sawn cu kan mipi lala in hiti hin bawm aw ton in tuah tlang ding mi a kha a si tikah tampi kan cem ding. MJ lai tuk hrawng kan cem mai ding tiin cun kei cu ka zum. Ziangahtile bom nasa tak tu in a thlak tikah fur ti lo, ṭhal ti lo, a hrekkhat lei a min men. Tuah kan lamzin pi hrekkhat, mainland pi hrekkhat pawl tla thlanglam ihsin an rak tla, an rak tolh men. Kha vek pawl tla khan nasa tein kan dawl sal a ṭul ding. Cumi dinhmun pi kan si tikah kan tun din salnak ahcun a vuk le vek tipi in cuzat pi a cem ding timi kha si loin, long term planning hrang ahcun mi tui ka sim vek MJ tluk hrawng cu kan ṭul ko lo ding maw timi hrawng, timi hi keimah i ruahnak si. I cuti cuzat khal a va cem lo ta si thei, cun cu hna a va luan ta si thei. Kan i hiti expert ciamco le kan si lo te, hitin kan mit hmuh in lai patuat in ti, Laimi pawl cu engineer um lem lo khal in khat hman khat hman in inn sak cio hlir kha kan si, khati Laipa zoh ihsin cun khatluk hrawng kan cem ning timi kha ka hmuh dan si. Si, kan lungawi mipi khal nih kan rak mang cio ding i kan cingkeng ka zum i, himi thu thawn pehpar ihsin tu ka run lo sut ding mi hi a thupi deuh ding i question sut vek rori si thlang ding i cumi kha in rak ralring sak cio la i mipi pawl kha kan theithiamnak dingah atu hi tawk i kan nganmi Zelle number hi 4632395819, nai sumpai thunnak si timi kha ka run lo remind sal, tawk ah sumpai rak thun uh ti kha sisehla. Tu hi ka lo sut ding mi question hi malte a va thuk tuk bet hrih lo ding nan a nan tawk fang cu a thuk ning ruangah malte serious deuh question kha si ning, mipi nih himi thei ṭul zet ding. Cu ruangah ka lo sut ding ziang si ti le Falam kan tung ding salnak ning ah hin sumpai maw a thupi sawn, vanzam kahnak a thupi sawn timi kha nangmah in na hmuh dan a iangmi si kan ṭul sawn, a thupi sawn. Number 2 nak ah khuapi hi a lak lam maw a har sawn, a tun ding salnak a har sawn timi kha in hlawm thei pei maw? Aw, si, pakhatnak i in sutmi kha Falam hi MJ in ti kan lak suak ti kha cu mipi pawl i kan hmuhmi si. MJ lai ah ziang ruangah va nasa tuk in vanzam a ra. A bik tak cun vanzam kahnak kan nei lo ruangah khan in zawm tai si ko. Hi pawl hi zianghman nei lo ruangah Y-12 khal nuam tete in si an zam. Y-8 an ti cun E-20 an ti cumi pawl khal nuam khi niam te caan um, a sang caan um. Voikhat hrawng ralkap pawl nih an vun kap i a kiangkap hrawng kap theimi hriamhrei in maw, amah cu va ngah lo nain kap ti hrawng vun theih le a thaisun tipsun hrawng cu sang takpi in a zam i cuvek dinhmun khi a si tikah vanzam kapnak hi cu kan ṭul, kan ṭul. Cu ziangahtile cu kan mipi pawl an um tik khalah himi hi tu nasa tak in cun a vanzam lam hi a lungchung hrih lo tikah cumi vanzam kahnak pawl kan tlang le mual ah hmun hnih hmun thum hrawng ah maw khi a rak sau theinak hrawng ah kan vun ret i kan vun kap si pei cu kan kap thlak e, kap thlak lo e ti hna hman in kan vun kapnak kan vun nei, kan vun kap si khan cun tu vekin a ra ding hi cu ka zum lo. Ziangahtile tu i do awknak dang khi na KIA lam i an do awkmi khuapi pawl ah siseh, cun AA lam i an do awkmi pawl khal ah siseh, vanzam hi an feh maw ti le cu an feh ko, ṭailei in an feh ko, sang pipi in maw? Sinain kanmah tluk in Y8 le Y12 le E20 hi an zam ngam ning ka zum lo. A bik cu jet fighter nih in kap tikah, amah a target hi pakhatkhat i sim ṭul. Pakhatkhat i target i sim ṭul tikah Y8, E20 pawl nih an rak zingzoi hmaisa. An rak zingzoi hmaisa i, hitawk cu a si ko ding, hitawk cu cumi pawl an um ko ding, hitawk cu minung kan hmu, cu tiin anmah ihsin khatin jet fighter pawl kha target pekmi an si tiin ka ruat. A si khal a si ko. Cumi a si tikah khami kin ṭhauh le yin pawl kha nuam teten jet fighter tlukin a rang lo tikah khami pawl kha rak, iang lo tiin rak chingchauh thei sehla cu jet fighter tla kha target kha thei lo pin khan a um ding i, a ra khal hi a dem deuh ko lo ding maw timi hi ka zum. Curuangah himi kan chingchauh theinak hi cu kan mipi pawl hmailam ah an rak lut ding khal a si le cu kan ṭul. Atu fang hrang lawng ah si loin maw? Kan mipi pawl hi hnangam tein hitawk i kan duh thusam bangin Falam khuapi ah ret in an um tik hrang khal ah kan ṭul timi kha vanzam lam thawn cun pehpar awk sehla ti. Cule khuapi pakhat hi a lak maw, a kilkhawi a har ti si le cu, tu hi kan hmuh cio vek hi si ko. Kanmah hitawk i Laitlang ah kanmah Falampi lawng kha ralkap nih nasa takin in do dingin, lak tum dingin, tuṭum ah minung a thawng te ka ti pei cu ti, sitcawng pahnih in an rat tikah a har nasa ol lo. Falampi kan kilkhawi dingah siseh, cun khuapi dang khal siseh, kan lak tik hnakin a kilkhawi hi nasa tein a har ko ding. Mah belte pakhat i, si i ti rallam i a danglam theimi lala cu ṭuanpi pawl tu alliance ti vek pawl tla tu kan nei cio hnai tikah kanmah CNO khal in ṭha takin maw? Cumi pawl in nasa takin khuapi anmah le khuapi pi cio kha hmun tampi in an vun lak a si ahcun a kilkhawi kha a dem deuh ding. I cumi tikah a bang awk thei lo bante ti ka hmuh dan cu ti. Atu fang i kan dinhmun ahcun kan kilkhawi hi kan ralkap pawl hi an har awk nasa ko. A sum le pai zong in khal siseh tampi a ṭul, cun cerek khal tampi a ṭul, cun nunnak khal tu kan theih zo vekin kan liam rero bet. Khuapi kan lah lai tla nunnak kan liam, tu kan kilkhawi lai tla nunnak kan liam. Mah belte si i a mi tu i ka sim vekin khuapi dang pawl tla ti hmun khat tein a thla in maw lak cio ve hai in rak tum hai siseh le cu a dem deuh nasa ding i, cun alliance thawn kham dan tla kha tampi a um ding tikah a ti zia deuh ding ti kha ka hmuh dan si. Tu khalah kan rong sal ding i mi tu kha tampi kan sut awk rero zo i ka mipi pawl kan ngai manhla zet dingah kan lo ruat i kan hlawk zet ding i thei ṭul mi tla tampi kan thei ngah ning ti ka beisei. I tu kan ron sut awk sal ding mi le kan ron update awk duh mi cu ziang si ti le, Siapa Biak tu Falam peng, Falam khuasung thu deuh kha cu hi tuan i kan sut awk mi zat in kha tawk hrih hot sehla a ṭul a ti kan ti pang si len a ṭul dan zirzir in kha kan ron lo sut bet sal ding i, Falam khuasung cu mi kha tin tlan ṭheh zo si i, ziang a bang khuate lam ummi pawl hi te hi ziang kan bang, tu ah hin annih lam te khuate lam ah hin an khi an um dan khi a remcang zo maw? Ziang vek dinhmun an si, cu ṭheh le FRC dinhmun in te khuate lam ah hin bomnak hi ziang vek pawl sin nan pe thei i ziang mi pawl si bomnak an ṭul, tu bai tla kha harsa deuh tin maw bomnak nan pek mi tla kha, FRC page ah kan hmuh mi um, cumi pawl thu thawn pehpar in a si ko. Cumi tikah khin khuate lam ummi pawl i si le vai, ei le in an ṭul mi pawl te ziang tluk in si FRC in ṭuanvo nan lak timi pawl kha le, ziang ka ti ning hmailam khalah te ziang tin si himi khuate lam ummi pawl hrangah an ciammai pawl te nan hruai kai awk thei dan ning pawl kha nangmah nih remti dan deuh in kha in ron hlawm ding in kan ron lo sawm hrih aw. Aw le lungawi. Si tu fang i khuate lam i kan dinhmun ti tikah cun, Kan mipi pawl ka ti pei cu tu ahcun kan thei ko i, tui SSPC pawl i an fehnak ka ti pei cu, cun an feh lai ding i zumnak a kiangkap an lamzin i ummi pawl kha cu an kian deuh thluh ah khan a cang i ti. Hrekkhat cu khi na lam ral lehlam ah a feh tla an um i, hrekkhat cu an lo ti vek maw? Cun hrekkhat cu hramlak ah buk sak tla an um i, cule a hrekkhat kha cu khua kiangkap nai ihsin uar an um zet, an khualal pawl ti vek maw? Kha vek pawl kha cu a nai bik ihsin khua zoh thlingthlatu ding ah khan an tanmi tete tla an um i, cumi ah a bik takin cun kanmah FRC in kan bawm ti kha cu, FRC kha cu sum le pai tla kan nei cuang lo i, kan central hmanh kha tui mipi pawl i pek cop kha si tikah, bulpak te ti vekin khan tu thimnak ah hi tawk i ram sung ka ti pei cu ti, kan theihmi pawl i Kawl pawl deuh ka ti pei cu, a dang kha cu kanmah mi le sa kha cu one budget deuh in kan feh tikah kha lam ah rak ti ko u ti vekin khan, one budget kha a felfai thei deuhnak dingah khatin kan ti tikah, tunaite kha cu humanitarian department i ka CNO i central pi kaihhruainak ihsin khan rualpi, kanmah Laimi si lomi hnen ihsin khan direct in nan harsa tuk, himi pawl hi bawm kan duh e, in bawm sak uhla, an harsa tengteng an um i, cumi kha sumpai malte in rak kuat i, cumi lak ah khan an khualal ti vek le an khuapi a ummi pawl kan sut tikah, anih cu an nei nawn lo rori si ko timi deuh pawl kha, hramlak i a ummi ralkian pawl kha siseh, cun a bur a bur i ummi ralkian deuh pawl kha, tu bur khat ah thimnak ah ting 10 hei ti vek tete maw va pekin, hmeh te va pekin, cun an ṭulsammi dal te maw va pekin khan kan va bawm hai. Cu bawm cu an ṭul zet, tu sun khal hi minung lam i kan rak program dan cun humanitarian i secretary siseh, cun hi tawk i ES pawl le hrekkhat pawl kha khua pakhat hramlak i ummi minung 54 an um i maw, hramlak ah tiva kap te an um i, cumi pawl khal kha va bawm ding i feh ding in tumtahmi a si. Asinain humanitarian central lam in khan ziang khal le ICA lam in tla siseh, bawmnak kha a rak tlak ding a bang i, fangte maw, cumi ah ziang khal le kan va bawm i kan feh suksonak a heu thotho ding ruangah himi ICA lam i bawmnak hi hngak phah in cumi lawlaw ah kan feh pei cu an ti ruangah tu sun khal hi hmunkhat feh loin a khat in kan cancel ka ti pei cu. Cutin hrekkhat cun kan khua pakhat an va pan, an khuamin cu kan sim lo ding, ziahte tu lai kha cu air strike kha khi yang ṭih hmun i khua ti vek a khuapi pawl nih tla uar an um zet. An khua i rak thlengmi kha khi rak hmuaknak ka ti ding maw, yang ka sim thiam lo. Caw ti vek, sorry, caw ka ti, vok ti vek an rak thah i rawl ei khawmnak ti vek ta an rak tuahsak. A lungawi harsat lai, harsat tlang maw? Kha vekin khua tampi a tam sawn hi si ko. An khua i an rak thlengmi cu anmah hman tu vek ah harsat lai ah an khua i an rak thleng le minung 40, 50 an thleng a si le cu khati ten khan an khuapi pawl thawn khan rawl ei khawmnak te thawn khan caan rak hmangmi khua pawl kha kan hmuh tikah an Malten cumi si le cun tu hrawng i khimi nan post mi kan hmu rero mi sia zuk te vek pawl le buhfang, khi pe le hmakphek tiang le puan te vek pawl tla kha, khami pawl kha khuapi lam mipi pawl i khatin an rak lo hrul ciamco mi si tinak si pei cu ti. Si, a bik takin fang kha khua hnih kawmawk in khan an rak ṭui ti tam zet kha ti. Cun tu i tawk lam i fundraising lam in siseh, cun FS lam le DS lam i khatin ṭuantlangnak in khan hmun dang ah puan ti vek tla kha ti an dil i kan ralkap pawl sin ding kha. Cun an rak pek. Cumi te malte pakhat te ka sim ding cu kan ralkap pawl hi ziangah puan tu le tu nan ṭul ti hin an sim men thei. A rak ol lo, um hmun hnget lo hi cu maw? Atu i hmun khat te a bizu i ṭha te ret le si lo, thingkuang i ṭha te ret le si lo. Tu ral an va do, thlakhat an va rei, an rak ret sungah bizu le an nei lo, bek ṭhi ṭha le an nei lo, an itnak kiang hrawngah plastic hrawng in maw an ret. Cumi a si tikah khin a vaivuan duh zet cun raldonak a tla tak kholh lo cu ngah lo cu ti. Tan kholh i cumi tikah an vun pho i thli hrang i bawngbi te ti vek tla zam thu ti vek maw? Cu vek tla khi a rak um. Cun an hnipuan pawl tla tu kan ti vekin khan an rak um sungah a iang sungah thli nih maw a rak iang lo i, cutikah an rak thleng sal tikah cun a ummi nih le kha himi cu a sia ti vekin an rak ruat i khi a rak hramlak ti vek, an kiangkap ti vek, a balnak ti vek kha rak thleng zo tikah kha ti vek tla kha rak um. Curuangah hi vek puan pawl hi a hrekkhat khan mangbang zet ding, a puan tu le tu nan lei si iang an ṭul ti vek kha a um thei ruangah khami te kha tu kha a remcang ruangah khami ka vun sim i khatin khua pawl kawm awk in an hlumi si ko, fang pawl kha cu maw. Cucu si tu i khua hi a tam khua 15 hrawng kiangkap hi cu ti tu ah khua sungah um lo pit tawp rori an si ko i cumi minung pakhat hmanh um lo mi maw? Cumi pawl khi hrekkhat cu tui ka si ve ral lam ah an tlan, cun khi ral lehlam ah ti pei cu, cun hrekkhat cu Lairawn lam ah an tlan, cun hrekkhat cu hitawk kiangkap khua an tlan i cutin khan an darh thluh i a um sun. Kannih i hitawk i humanitarian i tu i a fehpi mi cu, cun FRC khal in a fehpi mi cu ral dang i ral lehlam i a tlan mi pawl kha cu kan bawm thei lo. Khuapi dang i a pan mi kha cu kan bawm thei lo. Falam khua kiangkap i a ummi te lawng kha cumi hman cu kan ti a harsa taktak deuh kha hril ihsin cumi kan pek, kan bawmmi kha si tufang te ahcun. Oh. Si, cumi thawn pehpar ihsin an hardamnak nang si le vai te hi iang dinhmun an si cu ṭheh le an fimzirnak nang ka thei sual lo si le nangmah tla himi dothlennak hlan ah khan private boarder tlawng pakhat na rak kaihhruai rero ti kan thei ruangah fimzirnak thuhla lam pawl thawn khal fiang zetin na thei ning ruangah himi te hi iang tin si, fimzirnak thuhla lam le hardamnak thuhla lam ah hin iang tin si nan running i khuate lam pawl ah nan bawm awk thei dan timi te te in hlawm thei ve ma? Si, hardamnak lam thawn pehpar in cun atu i kan central i health ka ti pei cu ti, health pawl nih hi an umnak te ah ka ti pei cu, anmah, kanmah health pawl umnak sawn ah hin rak pan in khan a ṭulsammi si le vai tete, cun hardamnak tete kha cu zohkhennak cu an nei rero. Cun tui kanmah kan health pawl khal seh hmunkhat lawngah um loin kan ti, hmunkhat lawngah um loin hmun dang tete ah tla an ṭhawn. Security hrangah tla si, air strike hrangah maw, cumi an ṭhawn tikah cumi an ṭhawnnak tete ah khan an zoh rero ko mipi kha maw. I cumi sisehla cun amah mobile sawn in khan cun tu tiang cu kan feh thei hrih lo. Atu a karlak ah hin maw, khi khua a hlan deuh ka ti pei cu MJ lai siseh, cumi hrawnghrang kha cu tlawng thei in mobile in tla an feh phapha ṭheu nain atu i himi tu thla hnih thum sung hrawng, thla hnih thum hrawng hi cu anmah health lam khal cuti mobile in cun an feh thei hrih lo. I an tlasam cu an tlasam nasa ding. Cule tui kan ti vekin kan siasiamah pawl tla kha 24 hour ready rori in khan ziang tikah bom in rak thlah ding i ziang tikah ral an do awk ding ti kha kan thei ve lo tikah cun anih tla kha 24 hour deuh in mobile in feh thei lo cun si lo, feh thei ko nain khati khan on duty in khan hmunkhat ihsin khan khati khan an rak hngah deuh ruangah khalam kha cu kan tlin thei deuh hrih lo. Mah belte tu sum le pai te, si le vai te, tla malte a vun um deuh a si ahcun ṭhen awk deuh in tla kha an ṭul tuknak hmun ah cu feh thei vivo le kha cu tumtahnak cu a um ko plan cu. Cule si fimzirnak lam ah cun kan vun khan ko, an nasa takin cun tui ralkiannak pawl hrangah cun service cu pek thei lo. Amah belte kanmah CNO i education department lam ka ti pei cu ti, cumi pawl in area supervisor pawl tla an ret i anmah he secretary hruainak sin area supervisor pawl in khan a ṭha thei bik in cun tu khalah ral a kiannak hrekkhat a lut deuh zonak pawl kha cu khati ten mobile tein khan cun an zir dan cu kan sim duh lo ding i, ya tile tu lai cu khi air strike kha ṭihnung tuk tikah ti. Anmah tein khi iang kan ti ding maw, anmah le thiam dan tete in khan zirh cu an zirhnak khua cu a ran tuikum thar ihsin khan maw an ran rero zo ko. Mizan i khual kan tlawnnak ti vek tla kha, cutin kan ṭan thei ko ding so khaw tiin khan anmah ih education supervisor pawl, area supervisor pawl thawn khan ronawk in khan khati tein cun an tuah. Cule a hrekkhat kha cu an fehnak khua ka ti pei cuti, an va tlannak, an ral an kiannak khua ah khan khati khan pehzom in an kai rero. Khami kha siseh la ti, fimzirnak lam ah cun ti. Cumi tiang lawng kan pek thei lai. Duh vek cun a si hrih lo. Si, ka helh kam zet ih, tu baite le air strike khimi vanzam bom thlaknak ruangah khan sizung kan neihmi pawl le kha in thlak ngah. Thaw nikum lai le in thlak ih, ṭuanvo neitu pawl tla thi le hlo tiang kan tong tikah khan kan hi lam tla cu kan khuaruah hman a pit ṭheh zok te thlang sizung tiang tiang bom in thlak ih tu baite le kan dungkar kar le kha himi thuhla lam ah te, ziangmi si sim ding na nei duhmi um maw? Himi thu ah hin. Tu air strike hi cu sim dan ding khal ka thiam lo si ko. An duh duhnak hi an thlak ih, tunai te tla cu ziangtluk in air strike hi an thlak ti si le, Y-12 a ra ih lamzin ah, lamzin kan rem rero lai, cet thawn maw? Cet pahnih thawn. Cunan kan cet hmanmi kha aihre pi kha si tikah van in a lang deuh maw cu si ding. Kan par in a phiat ko, cun samlak tla a si, lamzin tla a si, a phiat kha zianghman poisa lo in khan punghman ah khan an nei. An nei ih, cucu an ih minute 6, 7 hrawng cu rei lo ih rak kir sal ih lamzin ṭuan rero lai mi cu ṭhuat ko cu te. Lamzin ṭuan cu mi ti seh, minung pali an si, cet pahnih thawn, driver thawn le khati a kiltu thawn khatin. Cucu, cumi cu a thlak cih ko. Khami kha a si. A khin, a bik takin cun mipi an um ding ti a zumnak pawl hi cu a thlak deuh ko. Cul khi mipi ralkap an um ding ti lawng khi a si cuang lo in ka hmu thlang. Cun khat lehlam ah cun hitin si ve lala tu ih mipi ralkap pawl an tuamhlawm ding ti an zumnak pawl kha an thlak si ko. Khi kan herh pawl umnak ding hrawnghrang ih an ruatmi ka ti pei cu ti. Hi tawk ah bawm aw ko ding ti risk top in ka ti ding maw ti. Amah khan a duh dun khan khati khan a thlak top in khan ka hmu ko. Sile cun, cu, malten, khimi, sile cun bum thlak thu ah kha a mitu na sim vek sile cu target um cuang lo in tu sizung tla target um lo in a ṭih cia tuk in tu iang ka ti ning Tibual sizung tu in thlak mi tla si target an nei cuang lo in an duhduh an thlak kherkher ih a rak kan sizung cak ci rori kha a ron ngah kherkher tinak bik a si pei cu ti. I khan si cuang lo. Target cu a nei e. Target cu a nei e. Target cu a nei cu ti kan ti tikah cun mitui kan simmi kan raldo ti awk cu hliamtuar kan um ding ti kha cu zo cio theih si cu ti. Cumi tik, himi ral kan do awknak hi a rei thlang tikah a hliamtuar ti tla hi in thei ve cu. Hliamtuar kan um ti kha tikah himi hliamtuar pawl hi an tuamhlawm ding ti an zumnak kha cutawk khua hrawng ah si ding, cumi hrawng ah si ding ti khan risk top in khan kan pek pan te ti. Cuti target nei lo tuk lawmam in cun si lo. Y-12 belte khi cu target nei tuk ciam, a nei tla nei nan a nei lonak khal a thlak thei ti duh kha ka vun sim duhnak si. Jet sawh kha cu target rori kha an pek awkmi cu si ko. Cun a kha ka mangbang deuh ih sizung rori, tu Tibual ah le sizung rori kha kan dung kum ah le Lumte ah khan sizung rori ah khan, sizung rori bak kha bom nih a tlak rori takah cun thih hlau tiang kan um tikah khan himi hi mangbang um zet ih an khat hmanh ih hitawk hrawng ah an tuamhlawm ti an zum tikah khan iang ka ti ning, iang tin si hitawk rori kan um ning ti kha a ṭih cia tuk lawmam an ṭuat thei ti kha ka ruat ih kha ka mang a bang deuh ih cun a ka run lo sutnak si. Nangmah le iang tin si kami khi ṭih cia tuk lawmam na sim bet duhmi na nei maw ka tawk fang zawn ah? A bik cu mitui ka simmi ah khan a tel ding ka zum. Ral kan do awk kha rei tikah himi hliamtuar pawl hi hitawk ah hin an tuamhlawm ko ding, himi khua hrawng ah hin an tuamhlawm ko ding, himi sizung ah hin an tuamhlawm ko ding ti hrawng kha si bik deuh ding in ka hmu. Cu lo ih, tadin a pauh cia khal cu thil cu a va um thei natein, tu ṭum ih neta bik ih a cangnak ka ti pei cu a khua cu kan rel lo ding ih ti. Kha tla cu, zohman kan um hrih lo cu. Ke plan cu a va um men thei natein zohman kan um hrih lonak hmun kha si. Cutin a thak top kha si ko hi. A rel dan ding ka thiam cia lo hi cu. Aw, si ko, si ko. Aw, khami cu tiang hrawng in kha tawk hrih ko sehla cu lo le tu hrawng kan thu suak cu mawhphurhnak kha tuar olte si i a suttu nih na sut dan hi ti olte cu a simtu na sim dan hi ti ruangah kei cu hitin tu in mawhphurh le hai cu, kei cu a suttu men lawng si, simtu i simmi ti hrawng in maw kanmah le mah kha kan mawhphurh awk ve ṭul ding dinhmun ah kan cang pang ding ruangah kha zat tiang kha tawk hrih ko sehla, ziangahtile kan thusut kha kan sut awk tam le kha sang vivo thei ruangah kha cumi kha si phawt sehla. Cuti si len tu sitcawng a rak rami hi, ziang ka ti ding, Khuangli lam in pakhat ra ka ti kan thei, pakhat cu Weibula lam in ra ti kan thei. Cumi kiangkap pawl ah te hin ziangmi pawl si an tlasam i ziangmi pawl si kan bawm i ziangmi pawl si bawm an ṭul timi pawl te in hlawm thei pei maw? Khami thu hla lam deuh pawl maw? Tui an ra dan hi malte fiang deuh tein vun sim sehla ti. Khami Taingen lam ihsin ka ti pei cu ti. Khami ihsin komkhawm awk ihsin khi tin Varung lam ihsin an ra i tui Khuangli kiang ka ti pei cu ti. Tui Simdihai le Khuangli karlak i a thlengmi group kha group khat an si. Cumi kha 400 kiangkap cu an si felfel i ti. Cule raldonak ruangah, tui kan nau le pawl i ralṭhatnak ruangah le Pathian i nehnak pek ruangah awmang tawk cu an rak thi zo i, cumi kha hmun khat i an ratnak kha sisehla, hmun hnihnak i an ratnak kha fiang deuh tein kan theihnak ding ahcun, khatin Weibula lam in an ra i, kan sim zo vekin Falam kiang kinah Run kap, Lianri lam ka ti pei cu Congkua lam ihsin khan rat tum ihsin khan khi tin an feh i Run lam kan theih zo vekin, Ṭhungṭhul lam kinah Rallawn lam, Tualzeh lam ihsin khan khati khan rak suak in khami kha sitcawng pakhat si. Cumi khal cu minung 400 kiangkap thotho an si. I tufang ahcun si. Tunaite ah fang tla kan sim zo vekin, dip 100 hi an rak lu zo i, nikhat ah hin fang hi tam tuk kan cem. Ziangah ti sile cu rawl kha a khai a khai awk a si tikah ti. A khai a khai awk a si tikah fang tampi an cem, ei in hrangah tampi an cem, cule hmeh hrang ka ti pei cu ti. Cumi ah hi tla an cem, cule hiti hliamtuar tete kan um tikah siseh, cun a ṭulsammi cerek kap puak tikah siseh, an ṭul bikmi cu petrol maw? Himi hi an ṭul ve nasa, sumfai in maw? I rawl kha cu tu kan ti vekin lo theih lo pittawp le a um lo khal si le, tui kanmah i ṭuanvo khimi ralkap lam i ṭuanvo nei in tla khan a ṭul dan ah ihsin fang kha cu an hawl thei sung, city kha cu an hawl thei sung, ziang lo khal in a bak khal in maw? Asinain petrol rori cu a bak rori in cun an lak a har zet. Cumi hi ṭulsam cun cerek khal cu zaten khi ṭulsam ṭheh khi si ko. Neih cia i rak do khi rak khawl cia i cozah vekin budget rak ret i rak do khi kan si lo tikah an rak ra i rin lo pin ra tikah cun, kilhim le kan duh tikah a um sunsun ten khan an do si ko. Cerek kha tu an neih zat ten an rak kham. Cerek malte tam deuh si le cu remcang ti anmah i plan ihsin a ṭaih thla an ṭaih kan ti ti. Khami dinhmun ka si ti. Ṭulsam tin cun a ziangkim hi kan ṭulsam ṭheh. Hrekkhat khualam pawl in ra i kan ton awk ti vek le siseh, kan vahnak i kan tong awk, khualam kan tlawngnak kan tong awk si le cu, siapa himi hi nan ṭul maw, himi nan ṭul. Kannih CNO CNDF nih ṭul lomi kan nei lo. Kan ṭul ṭheh. Curuangah an duh lo pang ding cu in phang duh hlah uh, kan duh ṭheh. Ziangkim hi kan ṭul ṭheh ti khi a si. Curuangah sum le pai in tla kan ṭul, ei le in i in hlu tu te khal kan ṭul mi si. Cun sum le pai i biktan kan ṭulnak cu cerek leinak ding a maw, petrol hrang a kha maw si ko. Khami kha nasa takin kan ṭul bik mi cu si. Ei in hrang cu tu kan ti vekin kan tlasam caan um ko e, si ko nain amah ṭuanvo nei pawl nih a ṭulsamnak nak i khua ta maw an rak cawi sung cu. Hrekkhat kha khua kha ralrinnak ah tiin dip 30, 40 ti vek tla rak ret awk mi tla an um. Kha vek tla kha an cawi sung. Cuvek tete in khan ei le in tla kha an phih aw si rero cu si ko. Aw si, tu kan sut awk rero lai mi thawn pehpar ihsin mipi comment lam kha malte a bang awk mi a um i cumi te kha ka run lo sut ding i, tu himi ral kan do awknak ah hin yang ka ti nang Falam rak kilkhawi ding ihsin ral kan donak khimi ṭhungṭhul lam, khalam kha kan ti men nang run ral sak le thlang lam ihsin ral kan khamnak ah hin in rak bawmtu pawl hi online kan thei dan ka kan dong ah tla kan DS nih tla cun a sim zo. Cumi khi tu cu Falam kiangkap hmuahhmuah cu nanmah i kilkhawinak kha FRC kut hnuai ah si takah cun gate hmuahhmuah a lut a suak kha cu nanmah nih zo pawl nan rak lut, zo pawl an suak ti cu nan rak zohmi le nan rak thlahmi kha si ning ti cu keimah zumnak pate maw? Falam kiangkap cu a lut a suak cu nanmah i control mi si ruangah khan himi pawl ah hin comment lam i in suh dan si le cun himi pawl ah zo pawl si an suak, an duhtawk in kan ral do in rak bawmtu pawl hi zo an si i duhtawk in an sut, an lut an suak ringring thei ko maw? Cumi le nesat lam te hi kan lut kan suak ringring thei ko maw? Kanmah te khalam unau pawl thawn te yang ka ti nang kan harsa maw timi te te in hlawm thei pei maw? Awle, awle. Si, kannih kha FRC kan ti ko nan kanmah nih kha a hi ti tui ral lam tiang kha a kai cu kan si lo ti. Gate lam tiang kha cu amah belte rawn awk in cun cutawk a to seh a ṭha lo pei maw ti vek kha cu anmah an to cianak par kanmah lam ka ti ve cu ti. CNDF kan tonak par se khatin advice pek awk thei cu kan si. Khami gate tu la kan cu anmah i defense lam deuh i tawlrel kha si. A lut a suak pawl zate in deuh hi cu ti. Cumi a si, tu i kanmah i kan theih dan ahcun khi lam ral hmun hnih in ral kan domi a ti. Khi lam nai deuh lam mitui run ral lam i nisuahnak lam ka ti pei cu ti. Khami lam deuh ah khan cun CC pawl hi nasa tein an ral do kanmah i CNO, CNDF, CB thawn maw? Nasa tein ral an do kan cun kan thei i kannih kha a hmun tiang ral donak kha direct in kannih kha pehpar awkmi kan si lo tikah a hmun tiang kha va feh ciamco kha kan si lem lo. Anmah i hi lam in defense lam in CS maw, DS nih maw, tu timnak ah cutawk ah cutin tiin in timi lo bak kha cu a hi ti ralkap kha cu direct in khan pehpar awknak kan nei lo tikah zo a lut a suak timi kha cu kan khi zaten cu kan thei lo. Sinain an lut suak cu kan hmu ko. An mu tu timnak ah CC lam pawl khal siseh ti. Hina kiangkap kan hmu phah rero ko, kan feh suksonak ah. Cun Aw, sile cu malte ka lo khat bet ning i, cumi sile cun an sut duhmi Chinland Council ralkap lam nih in rak bawm i an lut an suak tak fel tein nan hmu ko tinak sile cu mipi lam i khami kha an thei duh. Aw, sile cu in bawm i an minung tla an hnih thum ko, an tam ko tinak kha si ko lo maw ti? Nisuahnak lam siseh, nitlak lam na thamal ten mi maw? Kan un khan ko ding. Yang ral kan do tlang, tui kan DS i a sim zo vek maw? A dik mi cu le, yang lo mi let tui kan tuah mi kha cu sim awk tla kha ṭha i ti. Silo le online a thu dar i pan hnuai ni nan cun tu khi lam khin nasa ten CC khal an bawm. Ral thu cu za za cu kan va sim thei lo, direct kan pehtlai lo nan a thi khal an um, mizan tiang khal ah siseh. An tam na, a CC hmin in tla cun nunnak pek hi khi lam ah an tam zet. An tam. Tam, khimi ka TCI ral lam thu rel theih lo ruangah dazin an leng zo a thimi hi maw? Mizan tiang khal kha nunnak liam ko, anmah i official i kanmah i defense lam i report peknak vekin maw? Nasa tein khi lam kha an do tlang. Cule khi lam i ramri lam na timi ah khan atu i Ṭio lam kan ti mai ding tio, also cun. Ṭio lam tiang i kan upa pawl hi, kan ralkap hi cu an feh phah rero zo ko. Tu i hliam tete siseh, cun khi lam i feh ṭul ruangah khan an feh ko i. Sinatein tunai i kan hruaitu pakhat kha ti. A feh tum nan Ṭio kha feh sal lo in khan hmun dang in a kirmi cu um. Kir i hmun dang um ka ti pei cu ti. Kan rel men ding i nesa a Ṭio ciah zong in khan si lo in, leilet lam in khan cun a feh thei i khi lam cu kan theih dan a si le nan suksau thei rero ko, nan feh rero ko ti kha, Khilam i duty pawl in khan cun a hnahnoknak um lo nain a ṭio rori kha cu malte hruaitu hrangah hin cun hnahnoknak a um phahphah. Aw, si ko. Khami kha cu 100 ah 100 cu, ziang ka tin hnaihnoknak um lo ngaingai cu thil cu a cang theimi kha si lo. Minung kan ti cu keimah ta ka si ko. Kan duh hami, kan ṭan hami, credit ngah kan duhmi hmai maw? Mipi nih in porh deuh sehla, mipi hmai ah kan tuah thei sehla, hihi kanmah hmunram a si, kan thu thu si ti hrawng kha cu mah duhdan kha si ve cio i, nang khal minung na si, kei khal minung kan si kha cu kan ṭul, kan minung kan si sung cu khami duhhamnak le hanṭamnak kha cu kan um ruangah khi tu hlan teh hmun le ram cu awk ruang i elawknak tan kan nei kha cu tusun ni tiang cu a reh ngaingai kha cu a cang theimi kha si, va si cuang lo na nuam teten kha cu rehter cu kan tum ding i pa dinhmun i a dingmi sawn ni khan thinsau zetin kan tuah ding i a nauhak deuhmi ni kha cu ziang ka tin nauhak cun na thei ko si, fa nei cio cio kan si i fale in duhmi cu, "Pa, pa, himi cu ka duh, himi cu keimah ta," ti innsung thilri hmuahhmuah kha mi hmai ah khan an ham ṭheh ning. Asinain innpi neitu le family hruaitu pa bik kha i control tangah cu um ko na pa bik kha cu a ṭong dah cuang lo i a fale nih khan, "Ka innsung ta cu keimah ta ṭheh," ti kha an au kung ko ning i cumi hrawng kha a si ti cu mipi hrekkhat nih cu kan fiang i hrekkhat nih kha mi kha kan fiang ding nain fiang lo in kan um hrim ṭheu i voikhat an ṭongmi te kan rak ngai le khi kan um ṭheu ruangah, a dang comment pawl kha mipi hnenah ziang ka ti ning nan sut duhmi pawl kha direct in kan sut awk le hmin sal rero kha kannih kha kan pei lo ruangah atu Siapa Biak i a ron lo sim dingmi kha keimah nih ka ron lo sim sak cia tiin kha mipi pawl kha in rak theisak hram uh ti kha, ziangahtile tu fang ahcun hi vek lam hi ṭong rero tla kha kan duh lonak si. Cumi ruangah, kan mipi lam i thu in sutter duhmi kha keimah nih a mawi zawng in ka ron lo let ngai ti kha in fiang sak hram uh ti kha ka ron lo sim hai duh. Si kan thuhla kan vong lut sal ding i, cutin si le cun, kan ṭulsammi pawl cu kan fiang set tu zong mipi pawl nih hitawk ah Zelle number hi 463-239-5819. Tuzan nih a rak pek zotu pawl kan lungawi zet i tu a rak pek lai tu ding hrang khalah kan lungawi zet i cumi ruangah rak pek hrih ko uh tite kha kan ron lo forhfial duh. A hlanah cu kan lo dil i zaangfah kan lo dil nain tu cu kan ron lo forhfial thlang. Cumi te tla kha kan awk a malang lamdangnak te tla kha in thudangpi in ruat siang hlah hram hlah uh tite tla kha ron lo ngen duh a si. Cu ṭheh le kan project thulu kha feh i sin ti. Kan ralkap pawl hnen i sin tla awk a kan theimi cu withdrawal hi niam tutuk in hi a rak zam ṭheu. Hi in mit tuan ah nangmah nih tla himi hi zom taih zam rori si na ti kha, cumi rori kha si tikah khan himi hi vanzam kahnak project kan tuahmi hi kan ong min si lai in kan raldonak hi nangmah na hmuh dan in kan defend lam hi ziang tluk a danglam ning na zumnak hi in hlawm thei pei maw? Si, tu Y12 le Y8 E20 kan timi hi ti, maisa tla ka rak sim zo. Atu i jet fighter pi rori kan kap thlak e, cumi e timi hnakin jet fighter hlan i a ra ringringmi Y12, Y8 E20 pawl hi nasa tein kan chingchoh thei si ahcun, kan raldonak cu tampi cu a ṭhathnempi ding. Himi a bik tak in cun jet fighter a ra an ti si le cu kan mai information lam ka ti ding maw, an mai ralkap CO lam kan ti maw, ralkap i satui lam pawl in a chingmi rori in mi an sim thei. A chingmi rori in an zam ra ding hi, cumi a tuah ding, khami a tuah ding timi tiang in ral lam nih an sim thei. Tu cu thil a thlak ding ti vek tiang maw? Cu kan rel tam nawn lo ding i, ka ti sim ding cu a ra ding tla kan thei. Cun a ratnak ding hmun tla kan thei. Cumi tikah atu i vanzampi kahnak rori a um lo hmanah 0.5 tuk hrawng tal hi, pahnih hrawng maw kan vun neih thei si lo, pathum maw kan vun neih thei si cun a ranak tlang hmun hnih thum hrawng kan vun to i kan vun kap i nasa takin kan vun kap a si ahcun kan ral hi cu hi hnakin cun tam tuk cu kan neh ding, kan neh tengteng ding. Hi hnakin kan cak si deuh ding ka ti pei cu ti. Duhtawk in ra ngam lo cu tu cu nikhat ah voi li tla a Y12 le E20 pawl voi li voi nga an ra, voi khat an ra le nazi 2 hrawng an hel cu. Cumi tikah vanzam pawl a cing in cun nau le pawl kha khi yang ka tin khur sung lawng ah khan an um ding i khi yang ka ti ding offensive kan ti ding maw, an ṭaihsit caan ding ah khan kha ve a ra caan tikah tampi kha thinlung lam ah kha thlaphangnak le ṭihnak kha tampi an nei rualrual in amah uai ṭhual khan a thlak ngaingai tikah kan ral kha tampi kan ṭaih thei lo. Cumi kha ra thei lo dingin a rat caan ah thungai thlak in kan rak kap i kan kap thlak tengteng kha a si lo. Kan kap a si ahcun an ra ngam nawn tuk lo ding. Atu cu airstrike a ra dan kan zoh le kan rel zo vekin atu khuadang te tuah kan do reromi, a do reromi ka ti cu do tlang reromi. Kan do rero, kan do tlang reromi tu i KIA lam pawl khal siseh, AA lam pawl khal a siseh, nasa tein anih tla hmun tinkim an kap ve si. Asinain kanmah tluk in airstrike ra maw timi hi kan va thei thei cia lo nain kanmah tluk in cun a ra lo ding. Ya ti le si, anih cu an rak chingchauh thei tikah lo theih lo caan lawng an feh. Kannih cu lo theih lo caan, lo theih lo caan lawng a si lo, anih kha cu khi inn ah ral an sung deuh i, caan an ra bei cu ti. Ral an sung deuh i pali nga te an vun thi hmanh ah khan ra paih cu. Cu tluk hrawng in khin si. Khuadang cu a theih lo hi cu khuapi a sung thlang ding, silo battalion pi an sung thlang ding timi an theih cin hrawng lawng in khan nasa tein khan airstrike feh. Asinain kannih cu panga ruk an vun that ve tein khan a ra cingcing tikah hi cu a chingchauhnak kan neih thei a si ahcun tampi cu kan ṭhathnempi ding ti kha cu ka hmuhmi si. Cu tluk rori in a ṭhathnem ding ah tla cun mipi pawl kha kan tu kan thei ko nang, cu tluk in a ṭhathnem ahcun kan ral donak khi iang ka ti ning, mi hmuh tham te ti rori in a danglam nang ti kha a sim duhmi si ko. Curuangah hitawk i Zelle number hi 4632395819 kha nan hngilh lo hram kha ka lo beisei. Hitawk ah khan a hleice in US ummi kan lo focus ruangah US ummi pawl himi tal cu rak hmang hram uhla, iang tuk in nan sumpai nih kan ral donak hi a danglamter ding i thleng awkter ding timi cu kan thei, kanmah kha kan teimakmi kha kan dai a thlang pang ṭheu ruang men a si ti kha ka run lo remind hai duh i, tu cu pakhat te ka run lo sut duhmi cu malte harsa men thei i, DS i thusimmi kha von mang sal sehla iang si a chim ti le cu kan ral donak hi a kha cia ruangah kan tu lam in tu 2026 in tla cun kan sim awkmi tla hi a kha ṭul thlang iang a ti le sikha ei cu damnak a si a ti vekin kan dam duh ngai, kan ṭhat duh ngai cun malte kha deuh dingin kha nangmah khal nih in run forhfial dingin kan run lo ngen duh i iang si ti le, a dangpi ah khan kan sut awknak kha ruat thiang lo tein tu hitawk Falam khuasung i a suaktu minung siseh, a ṭhangliantu siseh, Falam peng ram Lairawn ummi Falam mi ka si timi pawl hnenah thu in casak ding i Laimi pawl zaten huap in siseh, atu tahṭhimnak ah nangmah hi ka lo thei sual lo a si le cun Falam khuasung i suakmi pakhat cun na si ve lo nain hitluk in na nunnak le na innsungsang zaten nunnak pek ihsin dothlennak ah hna na ṭuanmi Falam hrangah na pumpek awknak hi kan lo upat, upatnak sangpi kan lo pek. Cumi rualrual a si ihsin Falam khuasung i a suakmi rori na cing maw? Tu cu a hrekkhat cu Falam khuasung suak lomi khuate lam suakmi tla cu kan um ko e. Asinain ti duhmi cu Falam khuasung a suakmi rori minung le Falam te le fa rori a si na cing na si in dothlennak i tel hrih lo le teimak suah hrih lo pawl kha nangmah in kha deuh in in run casak hram aw ti kha sau deuh mei in kha run rel mei ning in kha ka run lo sawm aw. Si. Si, kan tu sun ni tiang in support tu pawl khal siseh. Cun mi tu i, atu i dothlengnak ka ti pei si ti. 2021 i kan fehpimi dothlengnak, federal democracy tiang ah thei i mahte lairelnak tiang i tumta i kan feh reromi dothlengnak ah tu sun ni tiang i kan tuarnak pawl, kan mipi pawl i tuarnak pawl, a tuar zotu pawl maw? Kan rel ṭheu vekin an neihsun fapa tla a thi, an rinsan bikmi an fale pawl lak i, himi cu hmailam ah kan mithmai in cantertu ding kan innsang hrangah ti an zoh thluahthlomi, an fapa duhdawt zetmi le a felmi pawl nunnak liam khal tu ni ah tampi an um i, cun cu lawng si loin kan ralkap pawl kum 5 sung, cun kan hruaitu pawl nasa takin pumpek awk in an ṭuanmi ah a hrekkhat tu sun ni tiang i a ṭuan duh hrih lomi minung kan ummi cu ka hmuh dan ah pakhatnak ah ziang ka ti ding. Kan tui kan dothlengnak ah hin tantaya nan nei maw si timi kha pakhatnak ah ka ziang lo duh, ka forhfial aw duhmi cu tui kan dothlennak ah hin an neh cuang lo ding timi, ralkap cozah cu neh theih lo timi idea ni kha tuni tiangah a tuamhlawmmi minung pawl kha tusun ni tiang i in bawm duh lo pawl si ding tiin ka hmu. Cumi pawl tusun ni tiangah, tusun ni ah cah awk ka duhmi cu tui kan dothlengnak hi kanmah Falam te lawng i kan domi si lo. Cun kanmah Chinmi te lawng i kan domi si lo. Kawlram huap i kan zalennak hrangah cun mahte self determination ngahnak dingah tin tlangparmi khal siseh, cun amah hitawk i mi pian ka ti pei cu ti, a nia pawl khal siseh, mahte rori in tu cun self determination a si lo hmanah mahte rori in khan central bahu piuh si nawn loin state level in maw, cumi tiang rori anmah Kawl le Kawl lak khalah cumi tiang dinhmun i an fehpi rero mi hi chance ṭha takah tu chun ni tiangah kan pom thei lo mi hi cu khuahlan i ralkap uknak san i nasa takin na thuak a lo cia nih ruangah si timi kha hitawk hmunah tu sun ni ah theifiang in tui kan feh rero mi kum 5 ah hin a ṭum suk lam maw kan pan a cak lam ralkap hi za a za cu a mit piat in kan phiat thei lo ding nain kanmah kan duhmi kan Chin state tal hi cu kan dawi suak thluh thei tengteng ding timi hi cu tusun ni ah rak thei awla ralkap za a za an neh lo ding timi ruahnak kha rak hlon aw timi ka lo cah duh. Cule a hrekkhat in ṭan hrih lomi pawl tuni tiangah sumpai lam in siseh, ziangkim lam in pek hrih lomi pawl cu phun hnihnak i ka hmuhmi cu tui hruaitu pawl ka ti pei cu ti. Cumi ah i hruaitu kan si vek i sin mi in ngaih lotu pakhat pahnih an um ding, ziang ruangah ti le cu kanmah i sanh cin phet ral kha a um ve tikah khami ral a ṭanmi pasan malte lak i sin khan thil faihnak maw, hruaitu pawl cu cuti nan um e, khati nan um e timi bring khi simmi thuphan puakmi politic leknak ka ti pei cu ti. An hruaitu pawl cu thimnak ah zuan in ringring i a himi pawl nih cu an hruai thei ngai pei maw tinak hrawng. Cun an pumpek awk ngaingai pei maw hruaitu pawl nih cun, asilole hruaitu pawl nih cun ei ruk i cuzat tu thimnak ah an president nih cuzat sumpai a hloter ti vek, tu thimnak ah asilole FS nih cuvek a hloter ti vek maw, DS nih, CS nih ti vek hrawnghrang maw. Cuvek hrawnghrang in mi i thuphan puhnak kha kan mipi pasen malte lak ah khan a um tiin ka hmu. Cumi pawl hi ground ah siseh, ra uhla, asilole kan hruaitu pawl umnak ah ra uhla, kan hruaitu pawl thawn um tlang uhla, sum le pai kan neih lo zia le sum le pai a cuvek i a tingtingpi in hloralter dingin hruaitu pawl hi tuni tiangah pum an pek aw lo. Tuni tiang an pumpek awknak pawl hi anmah neih ciami hmanh cemral sawn in zianghman nei nawn lo in maw, tuni tiangah pumpek awknak in khua le ram hrang rori ah kan zalennak ah tiin nasa tein pumpek awkmi hlir kan si ruangah himi pawl i politic leknak ah khan rak zumpang hlah aw. Curuangah na neih sum le saw kha kan khua le kan ram tundinnak ah rak hmang ve aw. Cun hrekkhat fanu ṭha fapa ṭha tampi nei kan um ko. Cumi lakah ral donak CNDF ah maw a ṭuan a si le ralram ah a um ding i a thi ding i timi ruahnak a nei pawl an um. Cumi ah tusun ni tiang i kan tonmi ah kum 5 sungah Christian kan si vekin thaisun khal kan thi thei, tusun khal kan thi thei timi kan pom vek a bang nain kan thinlung sung i matih seih tein khan kan pom thei ngaingai lomi cu ziang vek hna ka ṭuan khalah tusun ka thi thei, thaisun ka thi thei ti matih seih in kan lek khan thei lo. Kan ralkap pawl tuni ah in liamsanmi pawl, khua le ram hrang i in liamsanmi pawl hi ralram ah thimi kan um, cun ralram lo khalah a thimi kan um. Thihdan thimi kan um, nauhdan ah thimi kan um. Cun rinlopi in in cemsanmi khal an um. Curuangah ral do tengteng ruang ih thihnak a si lo timi na cohlang thei lomi kha cohlang ihsin na fale pawl CNDF ah rak kuat aw. Kum 3 tal maw, asilole kum 3 a rei tuk sile kum 2 tal maw rak kuat awla in rak bawm aw. Tu ah kan khua le ram kan tun din caan ah kan rel ṭheu bakin kan pipu san ih thuanthu ah Sinthir lamzin tuah lai ah lamzin kan tuah ding ra lo tiin an ti ah Sinthir pawl kha lamzin an tuah lo ih an feh lo ih khami ah an camsiat ih Sinthir cu lamzin a feh ve ten a thi ding tiin an camsiat ruangah tu sun ni tiah Sinthir cu lamzin a feh le a thi timi kan pipu pawl ih in zirhmi kha tui dothlengnak ah ziangtlukin kan innsang nih nunnak in maw kan ṭuan, asilole caan pek in maw kan ṭuan, asilole kan fimthiamnak in maw kan ṭuan, asilole kan sumpai in maw kan ṭuan timi hi nikhat ni ni ah thei awk lo a um lo. Kan thei awk ṭheh leh ding ruangah cumi ih kan zalen ni, kan duhmi kan ngah ni ah na hmai a bal ding. Cun mi hoi zawng lo tiah kawh na si leh ding. Curuangah tu sun ih kan dothlengnak hi tu ni tiang kan feh zo ih nunnak a liammi pawl ruahsan in mitu ih ṭongkam na simmi, Sia Thawm te nih na simmi vekin DS nih a kha, tu ih kan dothlengnak hi a kha ti vekin khan a khami kan ih minung tampi nih nunnak an pek zo, innsungsang tampi nih a khami kha kan dolh cuahco zo. Cumi ah a dolh hrih lo pawl kha nikhat ni ni ah mi nih relsiat na hlawh lonak dingah kanmah thawn tuar tlang aw. Harsat kan tuar tlang hnai ding, a khami lamzin kan zawh tlang hnai ding ih cun a zalenmi ram ah hmailam ih kan tesinfa ṭha tein, hnangam tein, ṭihnak um lo tein, tuah SSPC kut tangah rak um dah hlir an si ko ding, a tam sawn ramdang ih ummi pawl cu. Ziangtlukin nangmah na tuar hlan ah cun zianghman a poi lo ding nain, hlawknak na ngah caan ah cun a nuam vek ding, a bang ding nain, khakha bulpak pakhat pahnih te hrang lawngah si ding ih, mizaran hrangah cun SSPC kut tangah cun khati vek thil kha a um thei lo. Asinain cumi SSPC kut tangah a iangmi si, nangmah na tuar ve te lawng khan na fiang leh ding. Ziangtlukin harsatnak in pek ding ih, ziangtlukin freedom maw, luatlat hnu a um lo zia kha cu kan rak thei hai cio ko. Khimi 2004, 2003 san hrawng kha hitawk ih Falam hrekkhat rak um dah pawl cu nan cing ko ding. Ziangtlukin Vankau pawl kha an lal kha kan nunau mawimawi kan farnu le pawl kan ti ding maw, kan u le pawl kan ti ding maw, cumi pawl tiang in khan ziangtlukin harsatnak in rak pek kha nan thei ko kha. Cumi dinhmun anmah mithmai zoh in le an tawliak le khi pha rero dinhmun ihsin khan hnaṭuan lawngah kha duh vekin ziang ka ti ding, ei ding nang na hmu ding. Cumi duh lo ah tuni tiang kan do rero mi ah hin kan feh tlang ding uh, kan ṭuan tlang ding uh. A khami cu kan dolh hai ding ih a thlummi ah kan tesinfa hrangah kan pek ding uh timi kha ka sawm duhmi sisehla. Ti.